Greetings to you, my dear viewer. Kumprimenta ba ha'u-nia belun sira. It is good to see you again. Ne'e di'ak hodi haree fila fali imi. And we want to welcome you once again to our weekly devotional program. Ami hakarak fó benvindu dala ida tan ba imi ba ami-nia programa semanál. Which is called the Pillar of Hope. Ne'ebé hanaran Na'in-Riin ba Esperansa. It is our prayer that you are going to be blessed together with us. Ami-nia orasaun katak ita-boot sira sei simu bensaun hamutuk ho ami. Before we share the word of God, Antes ita fahe Maromak nia liafuan, let us pray. mai ita halo orasaun. Father, we thank you for this time once again. Aman, obrigadu dala ida tan ba tempu ida-ne'e. And we thank you for the viewer. Ami agradese ba ami-nia audiénsia sira. We thank you for the word that we are going to share. Ami agradese ba liafuan ne'ebé mak ami sei fahe. And we pray that God, you will bless us. No Na'i, ami halo orasaun katak Ita-Boot sei fó bensaun ba ami. And the word of God will meet the needs of those who listen to this message. No Maromak nia liafuan sei to'o ba hirak ne'ebé mak presiza. In Jesus' name we pray. Jesus naran ita halo orasaun. Amen. Amen. So for our sharing today, Entaun ba ita-nia fahe loron ohin, we are going to read from Luke chapter 7, ita sei lee Lucas kapítulu 7, from verse 11 to 17. husi 11 to'o 17. And my name is Pastor Lucy Wanjau. No ha'u-nia naran maka Pastor Lucy Wanjau. And my translator is Akita Ribeiro. No ha'u-nia tradutora maka Akita Ribeiro. So let's read in Tetun the word of God. Mai ita lee hamutuk. Lucas 7, 11 to'o 17. Liu tiha tempu ne'e, Jesus tama sidade ida naran Nain. Eskolante sira no povu barak la'o hamutuk ho nia. Bainhira nia besik ona sidade nia portaun, tebes ema lori sai mane ida ne'ebé mate ona. Mane ne'e mak oan mane mesak husi inan ida, no inan ne'e mak feto faluk. Ema barak husi sidade la'o ho feto faluk ne'e. No bainhira Na'i haree feto ne'e, nia hanoin tebes feto ne'e no dehan ba nia keta tanis. Depois Jesus hakbesik no tau liman ba kaixaun. No sira ne'ebé lori kaixaun ne'e para tiha no hamriik de'it. Jesus dehan, "Joven, ha'u dehan ba ó, hadeer bá." No ema ida ne'ebé mate ne'e hadeer. No tuur, no nia hahú ko'alia. No Jesus entrega nia ba ninia inan. Ema hotu sai ta'uk tebes no sira hahi'i Maromak, no dehan, "Profeta boot ida mai ona iha ita-nia leet. No Maromak mai vizita ona ninia povu." Ema habelar liafuan ne'e kona-ba nia iha rai Judeia tomak no iha área hotu ne'ebé besik iha ne'ebá. Amen. Amen. So this is the word of God that we are going to consider for today. Entaun ida-ne'e maka Maromak nia liafuan ne'ebé mak ita sei fahe. As we have read, it is a short story of this young man who was dead. Nu'udar ita lee ona, ida-ne'e istória badak ida kona-ba mane ida ne'ebé mate ona, joven mane ne'ebé mak mate ona. The only son of a widow. Oan mane mesak husi inan faluk ida. And how this widow encountered Jesus. No oinsá inan faluk ida-ne'e mai ba Jesus. Met with Jesus, and Jesus was able to raise the boy to life. No nia hasoru Jesus, no Jesus bele halo moris fila fali mane joven ida-ne'e. Our topic today is taken from verse 16. Ita-nia tópiku loron ohin maka sei foti husi versíkulu 16. And the topic is God has come to help his people. No tópiku maka Maromak mai ona hodi ajuda ninia ema sira. This was the response of the people. Ida-ne'e maka resposta husi ema. When they saw this miracle that had happened. Bainhira sira haree milagre akontese. They acknowledged that God has come to help his people. Sira rekoñese katak Maromak mai ona hodi ajuda sira. And what we can learn from this story No buat ne'ebé mak ita bele aprende husi istória ida-ne'e is that truly God is always ready to help us. maka loos duni katak Maromak sempre prontu hodi ajuda ita. Is that God always cares. Katak Maromak sempre kuidadu ba ita. In 1 Peter chapter 5 verse 7, Iha Pedro kapítulu 5, versíkulu 7. Let's read it. 1 Peter chapter 5 verse 7. Mai ita lee Primeiru Pedro 5, versíkulu 7. Entrega imi-nia susar hotu ba Nia, tanba Nia hanoin imi. The Bible says that cast your cares or give your cares to Jesus because he cares for you. Sin, Bíblia hatete katak entrega imi-nia susar hotu ba Na'i tanba Nia hanoin imi. And as we read from this story, Nu'udar ita lee ona husi istória ida-ne'e, the Bible says that when Jesus saw this woman carrying the dead son, Bíblia dehan bainhira Jesus haree feto faluk ida-ne'e lori ninia oan-mane, he cared for her. Nia hanoin kona-ba nia. So we can know that Jesus always cares for us. Entaun ita bele dehan Jesus sempre hanoin ba ita. And then we can also learn that he identifies with our situations. No ita mós bele aprende katak Nia identifika ho ita-nia situasaun. He feels the way we feel. Nia sente hanesan no buat ne'ebé mak ita sente. The Bible says that Jesus felt it, felt about this woman. Bíblia dehan Jesus hanoin kona-ba feto ida-ne'e. Because he knew exactly what this woman was feeling. Tanba Nia hatene buat ne'ebé maka feto ida-ne'e sente. That's why God became man. Tanba ne'e maka Maromak sai ema. So that he can identify with our situations. Atu nune'e Nia bele identifika ho ita-nia situasaun. When he was in this world, Bainhira Nia sei iha mundu ne'e, because he had the body of a human being, tanba Nia iha isin-lolon ne'ebé umana nian, he experienced everything that we experience today. Nia mós iha esperiénsia buat hotu ne'ebé maka loron ne'e ita. So that he can feel what we feel. Atu nune'e Nia bele sente buat ne'ebé mak ita sente. And he can identify with our situation. No Nia bele identifika ho ita-nia situasaun. We can read from Hebrews chapter 4 and verse 15. Ita bele lee mós husi Ebreu. Hebrew chapter 4 verse 15. Ebreu 14:15. That Jesus identifies with our situation. Katak Jesus identifika ho ita-nia situasaun. Hebrews chapter 4 verse 15. Oh, Ebreu kapítulu 4 versíkulu 15. Dehan katak, tanba ita la iha saserdote boot ne'ebé labele komprende ita-nia laran fraku. Maibé ita iha saserdote boot ne'ebé hasoru tentasaun oioin hanesan mós ita, maibé nia la sala. Amen. So the key point here is that Jesus experienced everything that we experienced. Entaun, xave pontus ne'ebé mak iha ne'e maka Jesus hasoru buat hotu. And therefore he understands everything that we experience. Tanba ne'e maka nia komprende buat saida de'it mak ita hasoru. So Jesus, God has come to help his people. God has come to help his people. Entaun Maromak mai ona hodi ajuda ninia ema, nia povu. God has come to wipe away your tears. Maromak mai ona hodi hamoos ita-nia matan-been. He sees when you cry. Nia haree bainhira ita tanis. Those tears that fall in your eyes, from your eyes. Matan-been ne'ebé mak monu husi ita-nia matan. He sees each and every one of them. Nia haree no haree hotu. Even those tears that you are the only one who knows about. Maske matan-been ne'ebé mak ita mesak de'it mak hatene. He sees them. Nia haree. And he has come to wipe away your tears. Nia mai ona hodi hamoos ita-nia matan-been. He comes to turn our sorrows. He comes to turn our sorrows into joy. Nia mai halo ita-nia laran susar ba fali ksolok. Ita-nia terus sai fali ksolok. The Bible says in Psalm 30 verse 11, let's read Psalm 30 verse 11. Ba, Bíblia dehan iha Salmu, Salm 30 verse 11. 30:11. That he turns our mourning into dancing. Ó troka ha'u-nia tanis halerik ba dansa. Amen. He turns our mourning into dancing. Nia troka ita-nia tanis ba dansa. Because he sees, Tanba nia haree, he feels, nia sente, he hears, nia rona, and he cares. No nia hanoin. So he has come to help you. Entaun nia mai ona hodi ajuda ita. He has come to help you to overcome that difficult situation in your life. Nia mai ona hodi ajuda ita hodi ita bele manán situasaun difisil ne'ebé mak iha ita-nia moris. Because he is able. Tanba nia bele. In God, there is nothing that is impossible. Iha Maromak laiha buat ida ne'ebé mak imposivel. We just saw that he raised this boy who was dead to life. Ita haree katak nia halo moris fila fali, mane ida-ne'e sai moris fali. Death speaks of a very hopeless situation. Mate ida-ne'e bele ko'alia ba ita halo fó situasaun ne'ebé maka laiha esperansa. Because there's nothing you can do about death. Tanba laiha buat ida ne'ebé mak ita bele halo kona-ba mate ne'e. We human beings like to fix things. Ita nu'udar ema, ita gosta hadi'a sasán sira. But no man has been able to fix death. Maibé laiha ema ida maka bele hadi'a. But even the most difficult situation in the eyes of man, Maibé maske situasaun difisil loos iha ema nia matan, God is able to fix it. Maromak bele hodi hadi'a. Because there is nothing that he cannot do. Tanba laiha buat ida ne'ebé mak nia labele halo. So he has come to help you to overcome that difficulty. Entaun nia mai ona hodi ajuda ita hodi manán situasaun difisil. To remove that big mountain that you face. Hodi hasai foho boot ida-ne'e ne'ebé mak ita hasoru. This can be maybe a sickness situation. Ida-ne'e bele kona-ba moras, situasaun moras. This can be a family situation. Ida-ne'e bele mós kona-ba situasaun família nian. This can be an addiction. Bele mós adiksaun. This can be a habit that is difficult for you. Ida-ne'e mós ita-nia toman ne'ebé mak difisil loos ba ita. A financial situation. Finansiál. Anything you can mention. Buat saida de'it ne'ebé mak ita bele mensiona. God has come to help you. Maromak mai ona hodi ajuda ita. He is always waiting. Nia sempre hein. If you'd only reach out to him. Só de'it ita bele lori ba nia. If you'd only call out to him. Karik ita só bele de'it bolu ba nia. He is ready to help you. Nia prontu hodi ajuda ita. But God has also come to help you. Maibé Maromak mós mai ona hodi ajuda ita. So that he can give you guidance in your life. Atu nune'e nia bele guarda ita ba iha ita-nia moris. Guidance is very important in this life. Guidance is the one for Guidance, guidance. Nia mai hodi lidera ita, no lidera ida-ne'e importante loos ba ita. Because sometimes we feel confused. Tanba dala ruma ita sente konfuzaun. We have the decisions that we need to make. Ita iha desizaun ne'ebé ita presiza halo. We don't know what to do. Ita lakohi halo. But we don't know what to do. Ita la hatene saida mak ita atu halo. But God gives us guidance. Maibé Maromak lidera ita. In John chapter 14 and verse 6, we don't read this one. João 14 versíkulu 6. Jesus said, Jesus dehan, "I am the way, Ha'u mak dalan, I am the truth, Ha'u mak lia-loos, and I am the life." no Ha'u mak moris. That is the guidance that we need in this life. Ida-ne'e maka liafuan ne'ebé ita presiza iha moris ida-ne'e. We need the truth about our lives. Ita presiza lia-loos kona-ba ita-nia moris. We need the way. Ita presiza dalan. How we do things. Oinsá ita halo buat ruma. And we need the life that is in Jesus. No ita presiza moris ne'ebé mak iha Jesus. And he said he is everything. No nia dehan nia mak buat hotu. Are you looking for the way? Ita buka hela dalan. Because you feel lost? Tanba ita sente lakon. God came. Maromak mai ona. In the form of Jesus Christ. Liuhusi Jesus Kristu. To seek Hodi buka. and to save No hodi salva. that which was lost. Buat ne'ebé maka lakon ona. So if you feel that you are lost, Entaun karik ita mak sente lakon. He is the way. Nia mak dalan. If you are wondering what to do, you are feeling confused. Karik ita sente konfuzaun, ita atu halo saida. The Bible says that he is the truth. Bíblia dehan nia mak lia-loos. Are you looking for that truth? Ita buka lia-loos ida-ne'e ka lae? The truth is in him. Lia-loos maka iha nia. And he has come to help us. No nia mai ona hodi ajuda ita. So that we can know that truth. Atu nune'e ita bele hatene lia-loos ida-ne'e. And so that we can walk in that truth. Atu nune'e ita bele la'o iha lia-loos ida-ne'e. Do you need life? Ita presiza moris ka lae? This life, you can only find it in Jesus. Moris ida-ne'e só ita hetan de'it iha Jesus. And he has come to help you. No nia mai ona hodi ajuda ita. So that you can achieve that. Atu nune'e ita bele to'o. You can achieve that life. Ita bele atinje moris ida-ne'e. The Bible says that Jesus came to give us life and to give us in abundance. Bíblia dehan Jesus mai hodi fó moris no moris ne'ebé rohan-laek. And moris resin. Moris ne'ebé mak liután, resin tan. We have the life that we need, we can only find it in Him. Moris ne'ebé mak ita presiza ne'e só de'it ita hetan iha Nia. So, my dear viewer, Entaun ha'u-nia belun audiénsia sira. Our message today is that Ita-nia mensajen loron ohin maka God has come to help His people. Maromak mai ona hodi ajuda ninia povu. And He has manifested that in His word. No nia manifestasaun ona ida-ne'e iha ninia liafuan. He has come because He cares for us. Nia mai ona tanba nia hanoin ita. He has come because He sees our situation. Nia mai ona tanba nia haree ita-nia situasaun. And He hears our cry. Nia rona ita-nia tanis. So He has come to help us. Nia mai ona hodi ajuda ita. Today He can turn that situation that you have Loron ohin nia bele situasaun ne'ebé mak ita iha nia bele halo troka. Even though it is hopeless, Maski ida-ne'e ita la, esperansa la iha ona. He can turn it around. Nia bele lori fila fali. And like the widow that we read in the Bible, No feto faluk ne'ebé maka ita lee iha Bíblia. You can be happy again. Ita bele kontente fila fali. You can have hope again. Ita bele iha esperansa fila fali. Because God has come. Tanba Maromak mai ona. Today, Loron ohin. He is inviting you Nia konvida ita. To surrender to Him. Hodi rende ba nia. The situation that you have, Situasaun ne'ebé mak ita iha. The difficulties that you have, Situasaun difisil ne'ebé mak ita iha. The confusion that you have, Konfuzaun ne'ebé mak ita iha. The sorrows that you have, Matan-been, terus. Tanis halerik ne'ebé mak ita iha. Everything that you have today, Buat hotu ne'ebé mak ita iha loron ohin. And you feel is a burden for you, No ita sente ida-ne'e todan ba ita. You can give it to Him. Ita bele lori ba nia. Because as we read in First Peter, the Bible says, "Give your cares to Him." Tanba hanesan Bíblia dehan ona iha Pedro katak lori ita-nia terus ba nia. Because He cares for you. Tanba nia hanoin kona-ba ita. Every burden you can give to Him. Todan hotu ne'ebé mak ita, ita bele lori ba nia. Because He cares for you. Tanba nia hanoin kona-ba ita. He is ready Nia prontu to wipe away your tears, hodi hamoos ita-nia matan-been, to turn your mourning into dancing. Hodi troka ita-nia tanis halerik ba iha dansa. He is ready Nia prontu to give you guidance. Nia lidera ita. Because He is the way, Tanba nia mak dalan, the truth, lia-loos, and the life. No moris. So, my dear viewer, we come to the end of our sharing today. Entaun, ha'u-nia belun audiénsia sira, agora ita remata ona, ita But we want to pray Ita remata ona, maibé ita hakarak halo orasaun. So that God can intervene in our situation. Atu nune'e Maromak bele mai ba iha ita-nia situasaun. And if you're there, you can trust God with us. Se karik ita mak iha ne'e, ita bele fiar Maromak hamutuk ho ami. You can call on His name. Ita bele bolu ba ninia naran. You can talk to Him. Ita bele ko'alia ba nia. You can ask Him. Ita bele husu nia. And because He is present to help you, Tanba nia prontu hodi ajuda ita. He will change your story. Nia sei troka ita-nia istória. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Lord, we thank you for your word Na'i, ami agradese ba Ita-Boot nia liafuan. That encourages us today Ne'ebé mak fó korajen ba ami. That you have come to help us. Katak Ita-Boot mai ona hodi ajuda ami. And as human beings, we know we have many challenges. Nu'udar ema umana, ami hatene katak ami iha dezafius barak. And I want to pray for my viewer No ha'u hakarak halo orasaun ba ha'u-nia audiénsia sira. Who may be experiencing challenges. Ne'ebé maka hasoru dezafius. I thank you because you know them. Ha'u agradese tanba Ita-Boot hatene sira. You hear them. Ita-Boot rona sira. You feel for them, oh God. Ita-Boot hanoin kona-ba sira. And you have come to help them, oh God. Ita-Boot mai ona hodi ajuda sira. So for those who are reaching out to you, who are calling upon your name, Entaun ba hirak ne'ebé maka mai lori todan sira-ne'e no bolu ba Ita-Boot. Even those who do not understand, oh God, Mós ba hirak ne'ebé mak seidauk komprende. We pray that you are going to help them, oh God. Ami halo orasaun katak Ita-Boot sei ajuda sira. You can change their situation. Ita-Boot bele troka sira-nia situasaun. Like you changed the situation of the woman we have read in the Bible. Hanesan Ita-Boot troka feto ida iha Bíblia nia situasaun. You brought a life where there was death. Ita-Boot lori moris iha ne'ebé mate. You brought hope where there was hopelessness. Ita-Boot lori esperansa iha ne'ebé esperansa la iha. And God, there was a testimony. No Na'i, iha testemuña. Even the people ba ema. Themselves, they said that God has come to help his people. Sira rasik deklara katak Maromak mai ona. So I pray for my viewer Entaun ha'u halo orasaun ba ha'u-nia apelu. that God, you are going to change their situation Katak Ita-Boot Na'i sei troka sira-nia situasaun. and it will become a testimony No sei sai testemuña. that indeed, God, you have helped that person. Katak Ita-Boot maka ajuda ona sira. We thank you and we worship you. Ami agradese no adora Ita. In Jesus' name we pray. Hodi Jesus nia naran ami halo orasaun. Amen. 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 Thank you for listening to us, for viewing us once again. Obrigadu dala ida tan ba ita ne'ebé maka nonton fila fali. We pray that you are blessed by the word of God. Halo orasaun katak Ita-Boot simu bensaun husi Maromak nia liafuan. Keep connecting with us. Nafatin iha koneksaun ho ami. So we hope to see you again next week. Ami espera katak ami sei haree fila fali. Same place and same time. Iha fatin ne'ebé hanesan, iha tempu ne'ebé hanesan. And please, if you're blessed by this message, No favór karik Ita-Boot simu bensaun husi mensajen. share it with somebody else so that they can also be blessed. Bele fahe mós, bele fahe ba ema seluk hodi sira mós bele hetan bensaun. Feel free also to subscribe to our YouTube channel. Sente livre hodi subscribe ba ami-nia YouTube. Connect also with our Facebook, Sitam TL. Bele mós vizita ami-nia Facebook, Sitam Timor-Leste. You can also connect with us on TikTok. Ita mós bele vizita ami-nia TikTok. And I'm sure that you will be blessed. No ha'u fiar katak Ita-Boot sei simu bensaun. Amen. Have a great time. Loron di'ak ba imi. Amen.